Biaa dauh, juqv dauh, siec dauh. Siec hietc dauh oc. Dapv duqv dauh njiec daaih. Duqv nangc nzaaux longx, nzaaux longx cun zaamv haic. Douz wuov daaih nzaaux loh, yietc dongh bun mbiauz naaiv. Camv dingc aqv. Norm mbiauz za'baengx gueix mbiauz foi haaix. Ziux jienv loh, guv daaih ziux gaax. Ndongc naaic cou. Naaiv, naaiv, naaiv. Mangc gaax naaiv. Mv hiuv ninh mbuo hnangv nor zoux, hnangv nor zoux guai nyanc loh. Maanc duqv nyanc hnangv. Ga'sie hlo dingc aqv nzuonx. Dapv bieqc haaix ndongh hnangv naaic. Ga'naaiv ndaang yaac maaih ziex nyungc nyei. Ga'naaiv ndaang maaih nzoih nzengc, fanh-ziu yaac maaih, wuom yaac maaih liuz i buo tongv. Maiv siaaux, maiv siaaux, nyorx duqv dorh jienv nzuonx aqv lorqc. Haqv taux hitv mv ziangx wuov. Naaiv deic-bung zoux nyaam yaac zouv lai yaac gengx nyei, zoux sieqv zouv lai yaac gengx nyei. Mv hnangv mbuo ndiev deic-bung wuov zoux nyaam nyanc njuov hnangv. Dorh longx guaax oc. Guaax hopv nyorx, bun ninh hopv daaih nyorx liuz daaih maanc, maanc zouv lai maiv zauh heix lorqc. Sie hopv jienv mbie ndaangc maah. Hopv duqv nzengc aqv. Mangc gaax naaiv i norm mbie-njang mbu'ndongx qangx yie mbuo daaih. I norm mbie-njang mbu'ndongx qangx yie mbuo daaih buangv nzengc naaiv. Gengh se hiaangv mbiauz i maengx ndoqc hlen daaih, mbiauz yaac hlo, mbiauz yaac camv, mienh yaac camv. Hiaangv gau daaih, biauv-jiex daaih baeqc nzengc naaiv i maengx ndoqc hlen, mbie-njang hlen. Wuov maengx norm mbie-njang daaih ga'ndiev daaih mienh buangv nzengc yie zorqv wuov. Bun maaih mienh aqv, bun mbiauz nqa'haav doz hingh. Mbiauz torng oc, mbiauz caav nyanc haaix lorqc. Mbiauz hnangv hnangv zaangh zaangh mingh hnangv naaic, mbiauz ninh gengx gengx aqv. Mbuo dongh mbiauz guai mbuo haih zorqv duqv mbiauz nyanc. Hnangv lorqc yie naaic, ziex hlo daaih mangc ban loh. Wuov yaac zorqv mingh an jienv gorngv aqv, huv jienv mingh daaih cuotv m'bung nzengc loh. Mbiauz. Naaiv mbiauz mangc gaax maiv wuom naaic qaqv ndiqv bun wuov. Mbiauz gorngv nqemh ninh mv duqv yiem wuom, zorqv ninh an wuov dongh bun ninh qaqv ndiqv. Haiz ba'lorngv ba'lorngv nyei ndiqv. Zorqv duqv dauh daaih loh gorngv mborqv daic naaic. Yangh nzengc wuov. Maaih i njapv yangh aqv, maaih njapv caux ga'naaiv yangh. Gaax ndongc naaic gunv ga'naaiv. Ga'naaiv. Ndongc naaiv kuv mbuo ngongh nzuonx aqv. Ngongh nzuonx daaih mienh muoz daaih zorqv mbiauz bun nyanc aqv. Naaiv mangc gaax naaiv, i njaapv buo njaapv, ciqv nzoih nzengc naaiv daaih nzaaux naaiv. Douz hiaangx ziqv jienv mbiauz zuqc aqv. Ga'naaiv, buo njaapv naaiv. Gaax, ga'sie kuv dingc maaih mueiz dingc aqv. Naaiv fungx mbie, dinh hnoi mbuo buatc liuz naaiv ngongh nzuonx daaih. Naaiv ih hnoi nyanc nyei mbiauz njang nyei mbiauz oc, i norm njang nyei mbiauz. Ziqv zuoqc loh naaiv naaiv. Duqv biei njaapv daaih loh. Maaih njaapv ndau maaih biaa njaapv, juqv njaapv, ndau maengx maaih naaiv. Ndau maengx norm daaih nzaaux. Ih zanc baeqc njaapv naaiv siang-mbiauz cuotv an njiec mingh. Naaiv zuonv daaih mbiauz. Mbie yaac taux loh. Duqv kiangh taux aqv. Maaiz duqv mbie wuov. Biei njaapv, biei njaapv mbiauz. Haiz jienv. Bun norm ganh norm daaih nzaaux. Zeiz dorh jangx norm. O, naaiv, yaac nauv mi'aqv. Naaiv, nauv nqanx aqv. Jaax duqv i njaapv jiex daaih yietc zungv maaih juqv njaapv. Juqv njaapv oc, yietc zungv aqv. Jangx zuoqc daaih dorh couv ngaanc mi'aqv, daaih an siang. Naaiv mangc gaax. Maaih nyanc maaih hopv kuv laanh mienh aqv. Ga'naaiv buov nzoih douz naaiv. Njaapv an jiex mingh maaih njaapv wuov maengx aiv deix dongz nyei wuov. Yaac sutv aqv. Yie mbuo maaih i laangh mbie fungx deix mbiauz. 12, 24. 12, 24, i laangh mbie fungx deix mbiauz naaiv. Lai yaac zouv duqv maaih. Mbiauz ziqv njaapv ziqv njaapv zuoqc an jaa njaapv njiec daaih. Maaih ziex njaapv nyei. Wuov mbiauz wuov. Lai zouv daaih nzangc nzangc ndau, domh domh bunh yaac maaih. Gaax mbiauz ziqv daaih yaac maaih. Yaac maaih. Lai zouv daaih yaac maaih. Ndau wuov mbiauz buov, mbiauz buov yaac maaih. Mbiauz ziqv yaac maaih wuov maengx. Mienh naaiv, mienh laanh nziex maaih 30 beiv. Mbiauz nor, mbiauz mv baac daaih maaih ziex 20, 30 nyei dorngx. Bieqc zorqv duqv camv haic. Yietc dauh yietc baengh, yietc dauh yietc baengh. Muoz nyouz, ih hnoi maiv jiex, jiex ndoqc dorn nyanc, ih hnoi daaih ndau ndau-baengh nyanc. Nyanc bieqc-njang nyei mbiauz. Wuov ngaanc daaih nzaaux oc, ov, bov cangx ziqv yietv mbiauz youh. Ih hnoi bieqc-njang mbu'ndongx cangx, yiem naaiv nyanc aqv. Nyungc hopv oc, nyungc hopv mbuo zorqv mbiauz kouv haic. Nyungc hopv yietc dauh yietc norm, yietc dauh yietc norm bouh jienv. Bouh jienv. Ziqv zuoqc nzengc. Yaac hopv mbie. Daaih ngamv jienv nyanc aqv. Naaiv la'mbie i mborqv. La'mbie i mborqv yie naaiv. Mborqv yangh naaiv la'mbie. Naaiv. O, ninh mbuo njiec ndoqv zorqv mbiauz lauh haic aqv. Mbiauz maiv kangv dangh morngh aqv, mbiauz maiv kangv kungx biaux hnangv oc. Zorqv zuqc lauh mingh. Nyanc jienv ndaangc maaih i nyanc siepv nyei. Nyanc jienv ndaangc, i nyanc siepv nyei. Mbiauz naaic hnangv nyanc siepv zuqc maanc maanc, maanc maanc, o, hopv jienv ndaangc. Zuqc maanc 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 nyanc nyanc baeng baeng lom lom. Nyanc siepv ziouc maaih mbaa haaz hlo. Ga'naaiv. I paan morngh zorqv daaih. Mbie maaih hopv nyei mbiauz maaih nyanc. Meih naaic meih kungx aengx hnangv naaic, meih mangc naaic meih mv guaih nzunc caux mienh naaic, maaih zuqc bun mienh aengx nzunc baav meih aqv, sortv biauv deix naaiv daaih mbuo laanh mangc nzunc naaic mbuo caux jienv ninh mbuo nyei naaic. Hnangv naaiv meih naaiv mbuo mangc. Mangc gaax naaiv nzunc aqv, nyanc oix baac loh, mbiauz. Mbie hopv nzengc aqv. Mbiauz nzengc aqv, liuz ndau mbiauz maiv mienh nzunc zorqv juangv haic. Ndau wuov nyei lamh deix ziangx aqv. Lai coix yaac nzengc aqv. Lai coix yaac nzengc aqv. Dieh zaangc yaac siou loh. Naaiv nor yie mbuo daaih zuqc haaz mv deix naaiv yie mbuo zuqc bun yie mbuo. Mbuo nyanc, mbuo nyanc gorx baac loh, maiv mienh njiec mbiauz loh. Mbiauz nzengc aqv. Hopv hopv nzengc aqv, zuqc fungx guangc nzuonx. Mv bun naaiv zipv gau mbiauz mbai, hiaangv gau yaac mbai nzengc aqv. Mv dingh dangh nor zuqc nor zoux. Mv duqv heh nyeic dangh nor. Nzungh hopv oc. Ndau wuov nyei zorqv mbiauz kouv wuom namx ganx buonv-sin. Ninh wuov nyei juangv mv hungh hec kouv. Biouv yaac maaih. Bieqc ndo maiv naaic, ninh gorngv mienh waac gaax heuc gorngv naaic ninh waac bieqc ndo maiv oc, ndortv ndo daaih waac. Gorngv bieqc ndo, ninh ceix ndortv ndo, bieqc ndo maaih oc. Nyanc liuz mbiauz nor kapv jienv lutv nzuonx loh. Hopv nzengc i laang mbie. Niouv jienv njiec ndau loh, waengh jienv njiec loh. Mangc gaax. Gaax ndau baatv nyei loh. Nyau longx oc. Mv haaix dauh caux se mv daaih wuov. Mbiauz bien jienv ga'naaiv, baac jienv ga'naaiv dapv, dapv cie. Mienh camv gau naaiv, ndutc ndutc nyei. Wuov haav zorng yaac maaih deix ndutc ndutc nyei daaih loh. Maaih sieqv dorn wuov buov caux gaengh taux. Ndau nqaai cuotv longx. Cingx ndau norm gauh longx duqv lauh jiex. Hopv mbie. Wuov mengh baac mingh caux ninh dorn zueiz jienv ga'hlen naaiv. Ndau deix ziux mv haih buatc. Gorngv hlo deix oc, mv bieqc naaiv gorngv taaix. Taanx hniev, taanx siepv haaix dangh mangc longx aqv. Yie maaih siang-waanc nyei nor. Suei mienh ih zanc naaiv mbuo nyanc mbiauz mv dorngc. Nyanc norqc nyanc hnyouv aqv, ninh nzaaux mv duqv camv oc, jauv naaiv mbiauz naaiv kuei maaih yietc maengx, maaih siang-waanc nyei aqv. O, nzunc mienh zuqc lorz ndie hietv aqv. Nzunc mienh zuqc lorz ndie hietv loh. O, noic, noic mangc ga'naaiv. Meih norm biomv ninh sorqv kuangx loh. Uv, aapv yaac camv, jiex zangx yaac heuc. Mangc gaax. Gaanv ziux loh, ziux jiex zangx loh. Meih nyanc mbiauz duqv gorngv yaac nyanc ปลาชะโด nyei laah. Meih nyanc ชะโด. O, meih nyanc huaav nyuoz. Mbatc qaqv ndo daaih gengh se hlo gorx buov lorqc naaic normh naaiv mbuo betv zuov buov haav lomc mingh duqv naaiv daaih ziex mbuoqc duqv lorqc. Ih zanc mv caeng lai maaih buo nyungc, norm ziqc dorngc caux mbiauz caux nyaah juotv. Mv caeng lai maaih buo nyungc lai zorpc. Daaix kuv nyei norm ziqc dorngc, mbiauz, nyaah juotv. Jaa, jaa. Dangh ninh yopv aqv. Gaax nor zorqv duqv mbiauz, zorqv duqv gaeqv duqv nyaah juotv, norm ziqc dorngc zouv daaih zanc dimc jienv ziqc naaiv nyanc loh. Mv caeng lai naaiv maaih buo nyungc zorpc jienv zouv. Ih zanc mv kang sieqv dorn nyei dorngx. Sieqv dorn laaih coix. โอ้ย ฉันไม่รู้ว่าของใคร Mv kang naaiv m'jangc dorn nyei dorngx, m'jangc dorn nyei dieh. Naaiv nyaah juotv, norm ziqc dorngc caux mbiauz zouv. Maaih buo nyungc, maaih buo nyungc lai zorpc jienv zouv. Njunh nyanc loh, mbuo kouv haic. Njunh nyanc, mbuo ba'laqc kouv haic, zoux zuoqc njunh nyanc loh. Zungv maiv nyanc mbiauz. Zorqv mbiauz mienh, zouv mbiauz mienh, zoux zouv jienv. ตอนนี้ยังเรียนอยู่ก็ไม่รู้ ตอนนั้นน่ะ เราบอกว่าเราจะเอา แม่มันเอารูปมานะนะ เอารูปถ่ายมาแล้วเราก็ไม่กล้า แม่มันจะให้แล้ว เอ้ย เราจะเอาเป็นเมียน้อย Yiem Waanc Dorng mbuo biauv, zoux mienh, zoux Iu-Mienh youh diex, ndau wuov yie mbuo naaiv. Ziouc ninh aac, jiex ninh ndapv-sien nyei fuiv oc, yaac zuangx iu lo nyei maaih fuqv oc, nziaauc. Ndapv bieqc naaiv sienx ninh naaic dorh henv nyei waac oc, jauv naaic jauv, taux hov duqv baengh oc, zornc zinh naaic saeng-eix yaac henv nyei waac oc, zorqv siouv oc, zieqv naaic jiex, yaac zieqv oc, nyaanh oc, laengz zingh oc. Jiex daaih mbuo hnangv liuh gouv. Youz fuiv naaic, baengh baengh aac, jiex duqv naaic mienh lorqc, ndapv bieqc lorqc, cien lorqc ninh tengx jiex lorqc ninh nor. Zuangx zeiv naaic, siou hungh aac, sienx zienc cingx oc, sienx liuz lingh aac, sienx suiv fuqv oc, weic oc. Daaih jaax ziex liuz naaic, sienx zienc nyunc oc, lingh lorqc sienx suiv fuqv, fuqv daaih aac, douc aac. Zornc zinh naaic, saeng-eix daaih hengx naaic, wangc oc, jaax zoih maaiz zaaiv maiv nyiex daaih oc, tim oc. กินดูน้องเถอะ 3 ปีกว่า พี่ยังเคยจีบน้องเลย น้ำตกบางควาย Ninh mbuo duqv mingh torngv zuqc gorngv-taaix. มันจะขึ้นเปล่า ปลาบึ้ด ไม่เห็นนะ Naaiv yaac doqc daaih naaiv mv longc wuov laangc njang aqv. Yie mbuo mingh gau haav mangc gau mbing, nzuonx taux ndau ndaamv-jauv nyanc hnaangx. Nyanc maaih biei nyungc lai. Maaih sen nyiemz, dam somc, dongv gomx caux hnaangx zaang, ngongh orv ziqv daaih. Maaih nyungc gorngv nda'maauh nyiemv orv nor, mangc gaax haaix nyungc yaac mv hiuv aqv. Yie mbuo maaih biei laanh mienh. Naaiv maaih camv nyungc lai yiem naaiv dieh. Maaih mbie. Mienh ding zoqc gau lorqc ih hnoi naaiv. Yietc deix mv camv. Lamh nyai oc. Nzaaux liuz zuqc fietv oc, zuov faaux guoqv jienv aqv. Maaih wuov hnangv biouv jaax yie mbuo mingh maengx gaeqv zaux maengx ndeic ninh nyei ndeic wuov. Ga'naaiv, biouv hlo gau, ga'naaiv, duqv mbuo nyei ga'naaiv lomh naaic. Ziepc biouv. Gaax jui, o, jaax-ca'maangv jui. Naaic nyungc jaax-ca'maangv nyei. Naaic wuov dauh mingh ceix loh. Mangc gaax. O, yaac dingc aqv. Weiv nyei ndeic oc, ga'maeqc ndeic oc. Hopv gau diuv nquin daaih naaiv daaih taux yaac, ninh yaac nquin naaiv, yie yaac nquin. Naaiv ninh ndeic 30 lai mv baac lorqc, mangc daaih. Corc 40 lai oc. 47 lai naaiv zuangx nyei ga'maeqc nzueic gau. Dongh naaiv jangx nyei oc, maaih nyanc gaux lorqc, mbuo taux hnyangx-dong maeqv maeqv daaih. Mbuo mangc jienv, mangc jienv naaiv. Jangx qaqv maaic yaac mv ziux oc, ih zanc zouv zoux daaih. Mingh youh hiaangx yaac nzauh gorx deix sieqv dorn ga'sie. Ih zanc aqv, nzuonx aqv, cuotv jauv nzuonx taux ndau-jauv njiec jiex. Se ziux deix naaiv mangc gaax. Ndau yaac juiz, hnauv yaac maaih. Mba'hnoi mbiaangx geh nzengc aqv. Dongh dorn ninh gorngv dauh ga'junc deix, ninh gorngv gaax kuv nyanc oix nyanc nyei nor, mbuo gorngv gengh daix mi'aqv. Ih hnoi yie mbuo yiem naaiv Norm Dorngv nyanc dungz jaa ndorm yie mbuo njiec diuv maengx Hueic Saaiv mi'aqv. Bieqc Jiex Longh Saan hoc maiv keix nziaauc. Liuz aeqv, njang hnaangx hnoi yie mbuo faaux jiex lamz, wuov biauv-hlen biauv-ndiev. Ninh mbuo aqv. Kaeqv mbuo lungh ndorm juotc, juotc nyei yiem Norm Dorngv laangz nor, uv nyei, naaiv uv nyei biauv nor mborqv dauh dungz dorn nyanc ndaangc. Mbenc daaih aqv, kaeqv juotc juotc nyei zoux daaih baav jienv ga'nyiec, baav jienv naaiv domh jauv-hlen ga'nyiec maengx naaiv nyanc. Nyanc hnaangx, nyanc banh-bouh caux fu'nyomv, caux orv caux ndaangh fim yaac mv hiuv maaih deix. Baac se daaih naaiv บริเวณ daaih mbuo nyei dorngx yiem ga'nyiec, ninh mbuo oix zoux loz-hnoi mbong zaangc mienh. Mangc gaax. Naaiv yie mbuo nzuonx daaih mangc mangc naaiv, yie mbuo haiz jiex nyiouh gorngv yaac maiv diuc haaix nzauh gorngv. Loz-hnoi mbuo zoux houh sai lungh ndiev wuov hnangv nor. Mbuo hopv mbie caux hopv diuv, maaih i nzormc orv. Janx-Laauv mbie, maaih i nzormc orv aqv. Qiemx zanv deix. Naaiv bieqc ndom. Mv zeiz bieqc ndom haah, guaa oc. Guaa. O, nqux ziepc biei biouv. Naaiv nqux ziepc biei biouv. O. Mbuo deix